18-мӗш хут иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестивале 28 юрӑҫӑпа 5 ансамбль хутшӑнчӗ. Уяв сумӗ ӳссе пынӑ май унта килес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫӗнтерӳҫӗсене район шайӗнче палӑртнӑ. Шӑпах вӗсем гран-пришӗн, тӗп парнешӗн тупӑшрӗҫ те. Михаил Федоров, Алена Агӑшпи, Андрей Думилин, Константин Рязанов, Светлана Печникова. Ҫак ятсене паян чӑваш эстрадине килӗштерекенсем аван пӗлеҫҫӗ. Вӗсене тата вун-вун чӑваш юрӑҫне шӑпах «Кӗмӗл сасӑ» пысӑк сцена ҫине кӑларнӑ. Ҫулсерен иртекен «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль эстрада ҫӑлтӑрӗсен хӑйне евӗр лаҫҫи пулса тӑчӗ. Кӑҫалхи конкурс фестивале Сарӑ ту, Чӗмпӗр, Пушкӑрт, Оренбург чӑвашӗсем килме хапӑл тунӑ. Эпир килне хисеп туса сирӗн вата хӑнана, пирӗн вата сума суса пырса курӑр хӑнана. Конкурсра пӗччен юрлакансене тата ансамбльсене уйрӑммӑн хакларӗҫ. Ушкӑнсем хушшинче Самар тӑрӑхӗнчен килнӗ Антонинӑпа Татьяна Сашинӑсене ҫитекенни пулмарӗ. Туяначчӗ уҫӑлать те алӑк, эс кӗретӗн ӑшӑ кулӑпа. Шӑнтӑм сивӗ урамра ҫанталӑк ӑшӑ пирӗн юратӑвупа. Сумлӑ жюри палӑртнӑ тӑрӑх «Кӗмӗл сасӑ» фестиваль гран-прине Ҫӗмӗрле хулинчен килнӗ Екатерина Сулимкина тивӗҫрӗ. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри, илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен кӑна. Юрӑҫсене уйрӑм номинацисенче те палӑртрӗҫ. Светлана Бахтинӑпа Дина Агеевӑна чи ҫепӗҫ пикесем терӗҫ. Куракансем вара Олеся Тушкинӑпа Валентина Тимофеевӑшӑн сасӑларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хаклӑ парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов.